patung dan foto. Patung yang bisa berjiwa seperti manusia, hewan, gitu kan? Atau patung yang dianggap malaikat, biasanya patung digambarkan laki-laki bersayap, gitu kan? Patung hewan, patung manusia, atau patung malaikat, atau patung syaitan, ilustrasi syaitan. Nah ini semua tidak boleh ada ini. Ini kalau ada tidak masuk malaikat. Kata Nabi SAW, rumah yang ada patungnya atau gambar hidupnya, ya, dan ada anjingnya tidak dimasuki oleh malaikat. Artinya kalau tidak ada malaikat, syaitan akan masuk. Nah kalau Bapak Ibu punya foto, foto ini diusahakan ditaruh di album. Jangan dipajang. Majang ini punya hukum sendiri. Kalau di album masih khilaf di antara ulama. Seperti di HP kita boleh taruh. Perlu, kita foto sesuatu, perlu. Nggak ada masalah, ulama masih membolehkan. Tapi kalau dipajang, ini nggak boleh. Makanya banyak sekali alat sihir itu dari foto yang dipajang.